Uninzi lwabo bancedisa kwisebe lezemfundo sele kulithuba benezidanga kodwa bengafumani imisebenzi. Eli ibiliphulo lokuncedisa kwimiceli-mngeni ngenxa yobhubhane i-COVID-19. Ukungabhatalwa kongeze olunye uxinzelelo. Inkinga apho ikhona ngoku iyaphela i-contract next month. Le contract ye-5 months abanye abakarholi, abanye basarhole once, abanye barhola imali engaphelelanga. Ngoku xa ngabe ingangeni le mali ithetha ukuthi abanye abantwana bebejonge kuyo le mali abakwazi ukubeka ukutya etafuleni. Izikolo eziliqela bezivaliwe eLusikisiki kwiveki ephelileyo nanjengoko bafuna kude kubhatalwe ezi mali. I-challenge esiyayifumana ke kulo go slow besiyenza is that ezinye iititshala azifunanga ku-understanda i-struggle of umntwana omnyama ovukayo ekuseni aye emsebenzini urhulumente angamrholisi. Kuba sifuna thina impendulo babarholisa nini abantwana bangabarholisanga. Izikolo ezi zinencwadi ezingaphelelanga ziphelela nini zozo nto zombini. Isebe lezemfundo lithi imali liyithumela ezikolweni. Isebe lezemfundo liye lathethana nezikolo ekokubana zibhatale ezi-EAs nezi-GAs zethu ukwenzela zona izikolo ziyifumane imali esebeni. Leyo ke imali seyifakiwe ezikolweni ingakumbi for inyanga kaNovemba noDisemba noJanuwari. Aba bancedisi bamemelele ekuhlawulweni kwezi mali ingekapheli lena inyanga. Dungulwandile Mbulali, eLusikisiki.